Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Авӑнмасӑр, вӑй хумасӑр пысӑк тухӑҫ илеймӗн. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн ӗҫченӗсем уйсенче сӑтӑрҫӑсене шута илеҫҫӗ. Ырӑ ячӗ ӗмӗр асра. Йӗпреҫ районӗнчи Эйпеҫ шкулӗнче Игорь Чепунов паттӑра халалласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ҫамрӑк спортсменсем ҫитӗнӳпе савӑнтараҫҫӗ. Шупашкарти маунтинбайк центрӗнче велосипедҫӑсем ӑмӑртрӗҫ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен Общество палати ҫӗнӗ йышпа пухӑнчӗ. Ларура Общество палатин ертӳҫине те суйларӗҫ. Ҫӗнӗ йыш малтанхи пуҫлӑхшӑн Алексей Судленковшӑн сасӑларӗ. Вӑл тата виҫ ҫула яхӑн ертӳҫӗ пулӗ. Паян Алексей Судленков республика Пуҫлӑхне общество хастарӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗ. Общество палати тӑрӑшнипе влаҫпа халӑх пӗр ҫыхӑнура. Вӗсем пулӑшнипе тӗрлӗ тытӑмра чылай ыйтӑва татса пама май килет. Ҫӗнӗ йышра пуҫаруллӑ та пултаруллӑ ҫамрӑксем пулни савӑнтарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев общество палатине халӑх шанать терӗ. Сӑмахран, Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗнче сӑнавҫӑсем ӗҫлерӗҫ. Вӗсем сасӑлав саккунпа килӗшӳллӗн тӗрӗс те уҫҫӑн ирттӗр тесе тӑрӑшрӗҫ. Сӑнавҫӑсене ҫитес суйлав кампанийӗсенче те явӑҫтарӑпӑр терӗ Алексей Судленков. Общество палатисене муниципалитетсенче те йӗркелӗҫ. Авӑн уйӑхӗнче общество хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулӗ. Кӗҫӗннисен хӑрушсӑрлӑхӗшӗн аслисем яваплӑ. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх юлашки 5 уйӑхра республикӑра 42 ача пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Ытларах чухне ку пӑтӑрмахсем ашшӗ-амӑшӗн айӑпӗпе е вӗсен тимсӗрлӗхӗпе пулаҫҫӗ. Ачасен пурнӑҫне тата вӗсен сывлӑхне хӳтӗлес тесе мӗн туса ҫитереймеҫҫӗ-ши аслисем? Ыйту хуравне Вӗрентӳ министерстви ирттернӗ тӗлпулура шырарӗҫ. Ҫуллахи тапхӑрта ача-пӑча синкерлӗ лару-тӑрӑва ытларах ҫакланни паллӑ. Ачасен ҫул-йӗр ҫинчи хӑрушсӑрлӑхӗ уйрӑмах ҫивӗч ыйту. Ҫавӑнпа та асӑрханулӑх пирки пӗр самантлӑх та манмалла мар. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре пӗчӗккисемпе ҫыхӑннӑ 50 ытла авари пулнӑ. Чӑвашсем мӗн авалтан шывӑн турачӗ ҫук тесе кӳлӗ хӗрринче тимлӗ пулмаллине асӑрхаттарнӑ. Ҫапла иртнӗ уйӑх вӗҫӗнче шӑрӑх кунсенче тӑватӑ ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫавӑнпа та ачасене шыв-шур хӗрринче асӑрхасах тӑмалла, самантлӑха та вӗсене куҫран вӗҫертмелле мар, шӑпӑрлансене ишме вӗрентмелле. Ачасен пурнӑҫне сиен кӳрекен тӗслӗхсем татах та пур. Калӑпӑр, эмел е тӗрлӗ шӗвек ӗҫсе наркӑмӑшланнинчен пуҫласа вут-ҫулӑмра шар курнипе танах. Чӳречесем ҫинче ятарлӑ ҫӑрӑ лартманран инкек тӳснӗ тӗслӗхсем юлашки ҫулсенче сахалланнӑ пулин те пачах ҫук тееймӗн. Пӗчӗк ҫӑра пысӑк шар курасран хӑтарма пултарнине ашшӗ-амӑшӗ темшӗн ӑша хывмасть. Чӑнах та паянхи кун ачасемпе тӗрлӗрен инкексем пулаҫҫӗ. Шывра путни те пулать, чӳречесенчен ӳкни те пулать. Ҫак вӑхӑтрах ман ашшӗ-амӑшне калас килет. Пирӗнтен ашшӗ-амӑшӗсенчен нумай килет. Пирӗн яваплӑ пулмалла, пирӗн ачасем пирӗн куҫ умӗнче пулмалла. Ачасене эпир мӗн пӗчӗкренех тӗрлӗ правилӑсене хӑнӑхтармалла. Ҫав вӑхӑтрах шывра мӗнле ишмеллине те вӗрентмелле. Инкеке лекнӗ ачасене шел пулин те тухтӑрсем те яланах ҫӑлма ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗ вара чи пӗлтерӗшли. Ҫурхи уй-хир ӗҫӗсем тахҫанах вӗҫленнӗ, акатуйсем те кӗрлесе иртсе кайнӑ. Халӗ ял хуҫалӑхӗнче тухӑҫ ӑнӑҫлӑ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫум курӑкпа, сиен кӳрекен хурт-кӑпшанкӑпа, чир-чӗрпе кӗрешеҫҫӗ. Телее, кӑҫалхи ҫанталӑк сӑтӑрҫӑсене ытлашши ӗрчеме памарӗ. Уй-хирти тыр-пул ҫинче вӗсен пӗр-икӗ тӗсӗ ҫеҫ тӗл пулать. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Вӑрнар районӗнче курса ӗненчӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗн Вӑрнарти уйрӑмӗн агрономӗсем кашни эрнере таврари хуҫалӑхсен уйӗсене ӑскӑчпа тухаҫҫӗ. Вунӑ хут сулса илсе унта мӗнле нӑрӑ е кӑпшанкӑ ҫакланнине пӑхаҫҫӗ. Урпа уйӗнче, акӑ, пӗр уҫӑ трипс тата швед шӑни тӗл пулать. Трипс пур культура ҫинче те пучах кӑларнӑ вӑхӑтра ӗрчет, тӗш тырӑ тухӑҫне 30% таран чакарма пултарать. Тепӗртакран тухать ӗнтӗ мӗн? Клоп, вредная черепашка тухать. Вӑл ӗнтӗ хӑйӗн сӑмсипе шӑтарса кӗрсе вӑл ята тырӑ пӗрчисем хушшине ятарлӑ слюна ярать. Ҫав ятарлӑ слюна клейковина тума, клейковина пахалӑхне чакарать ӗнтӗ. Клейковина пахалӑхӗ чакнӑ пирки ҫӑкӑр кукӑль пӗҫернӗ чухне усӑ курма юрӑхсӑра тухать. Ҫак хуҫалӑх уйӗсенче культурӑсем чирленине палӑртман. Ҫӗртме уйӑхӗнче сывлӑм ытларах ӳкнӗрен хӑш-пӗр районсенче вара пучахсенче хура пӑнчӑсем тӗл пулнӑ. Кун пек ан пултӑр тесе хуҫалӑхсем тыра акас умӗн имҫамлаҫҫӗ. Ҫак меслетпе усӑ курни ҫӗрулми уйӗнчи сӑтӑрҫӑсенчен те сыхланма пулӑшать. Лартас умӗн эпир протравлет тӑваҫ теҫҫӗ, чиртен протравлет туса, хут-кӑпшанкӑсем тапӑнасран ҫавӑн пекех протравлет туса. Колорадский жукана эпир лартнӑ ӳҫне протеолет тӑватпӑр мана. Ҫӑвӗпе ӗнтӗ кӗместпӗр колорадский жукран. Фитофтороз сарӑласран специалистсем ҫӗрулмине тӗрӗс лартма сӗнеҫҫӗ. Касӑсен хушши сахалтан та 70 сантиметр пулмалла. Ҫулҫисем сарӑхасран ҫӗрулми ӳснӗ вӑхӑтра 2-3 хутчен хими препарачӗсем сапмалла. Колорадо нӑрринчен сыхланас тесен вара лартнӑ вӑхӑтра имҫамлани те ҫителӗклӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Валерий Резюков. Вӑл Чечен вӑрҫинче хурахсен ушкӑнне тӗп тунӑ, Раҫҫей пӗрлӗхӗшӗн паттӑррӑн ҫапӑҫса пуҫне хунӑ. Йӗпреҫ районӗнчи Эйпеҫ шкулӗнче паттӑра халалласа асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Игорь Чепунов салтака кайнӑ, пограничник пулнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл Голицынӑри ҫар училищине вӗренме кӗнӗ. 2000-мӗш ҫулта 23 ҫулти лейтенант Курск облаҫне Украина чиккине сыхлама кайнӑ. Хӑюллӑ салтака ҫулталӑкран Ҫурҫӗр Кавказа янӑ. Аргун хули ҫывӑхӗнче хурахсене тупса палӑртакан ушкӑна янӑ. Унта вӑл яланах паттӑрлӑхпа тата тавҫӑрулӑхпа палӑрнӑ. 2002-мӗш ҫулхи ака уйӑхӗн 14-мӗшӗнче пограничниксем ҫӳллӗ сӑрт ҫинчи ҫӗр хӑвӑлӗнче бандитсен ушкӑнне асӑрханӑ. Игорь Чепунов хурахсем патне пӗччен шуса пырса шӑтӑка граната ывӑтнӑ. Унта вара боевиксен ҫар хатӗрӗсем те упраннӑ пулнӑ. Вӗсем пӗр харӑсах сирпӗннипе сывлӑш хумӗ салтака ывӑтса янӑ. Ҫакӑнта паттӑр ентешӗмӗр пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Ҫӗршыв Президенчӗн хушӑвӗпе Игорь Чепунова вилнӗ хыҫҫӑн Хӑюлӑх орденӗпе чысланӑ. Эйпеҫ шкулӗнче салтак пурнӑҫран уйрӑлнӑ куна ҫулсеренех аса илеҫҫӗ. Кӑҫал та пӗрле вӗреннӗ юлташӗсем, тус-тантӑшӗсемпе тӑванӗсем пӗрле вӗреннӗ шкулта пухӑнчӗҫ. Игорь Чепунова халалласа ун ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Ҫавӑн пекех кашни ҫулах ӗнтӗ йышӑнтӑмӑр турнир мини-футбол республика шайӗнче ирттерме. Турнир ирттерме ӗнтӗ, конечно, питӗ, питӗ пысӑк тав калас килет ман пограничное братствӑна. Паттӑрсен ячӗсем яланах халӑх асӗнче. Игорь Чепунов ҫитӗнекен ӑрушӑн чӑн-чӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ эйпеҫсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ҫулла чылай чӗрчун ҫура ӳстерет. Ҫак вӑхӑтра сунара кайма юрамасть. Выльӑх тухтӑрӗсем вара самантпа усӑ курса вакцинаци ирттереҫҫӗ. Тилӗ йӑвисене, тӗслӗхрен, ҫулталӑкне икӗ хутчен урнӑ чиртен сыхланма эмел хурса параҫҫӗ. Светлана Николаевна выльӑх тухтӑрӗ ку хутӗнче ӗҫе какайпа тухрӗ. Вакцина янӑ апата вӑл тилӗ шӑтӑкӗсене хурса парать. Вӗсем ӑҫта пулнине сунарҫӑсем пӗлтереҫҫӗ. Юлашки ҫулсенче ӗрчесе кайнӑ тилӗсен шутне чакарма вӗсем хастар хутшӑнаҫҫӗ. Усам ҫак ҫуркунне ҫӑвӑрлаҫҫӗ те ҫӗнӗ ҫӑвӑрсем кашни шӑтӑкра ултшар ҫӑвӑртаран пулма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. И амӑшӗсем обычно ҫав вакцина юлнисем юлаҫҫӗ. Усам ҫурисен ҫав вакцинацине паратпӑр, вара вӗсем тоже чирлемеҫҫӗ. 2018 ҫулта 241 тилӗ охотниксем сусан тапхӑрӗнче тытса эпир Цивильский утиль заводне янӑ. Администраци вӗсене ҫак охотниксем ҫавӑн пек ӗҫленӗшӗн бюджетран укҫа выделить туса парать ӗнтӗ вӗсен мӗнпе постановленипе. Паянхи куна 40 пин куҫарса панӑ ӗнтӗ охотниксене. Пӗтӗмпе тилӗсем валли Вӑрнар районне 800 вакцина кӳрсе килнӗ. Ку ӗҫе республикӑри пур районта та йӗркеленӗ. Шупашкарти маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче республикӑри чи вӑйлӑ спортсменсен ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Велосипедҫӑсем Чӑваш Республикин первенствипе чемпионатӗнче мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Шупашкартан, Ҫӗнӗ Шупашкартан, Вӑрмартан, Патӑрьелӗнчен ҫитнӗ ҫӗр ытла велосипедпа ярӑнма юратакан тӑпӑртатса ҫеҫ тӑрать тейӗн. Шупашкар спортсменки Ольга Терентьева хӑвӑртрах старта тӑрса финиша ярӑнса ҫитесшӗн. Ахальтен мар васкать иккен пике. Ултӑ ҫул каялла ӑна велосипедпа ярӑнакансен Раҫҫейри пӗрлештернӗ командине кӗртнӗ. 14 ҫултах эп заниматься тума тытӑннӑ велоспортпа. Хальтенпе кашни ҫул чупап кашни ҫул чупап чемпионат России, чемпионат Чувашии. Паян чемпионат Чувашии чупнӑ хыҫҫӑн паянхи рейспах эпӗ тухса каятӑп Кубок мирӑна. Вӑл Италинче иртет. Кайран чемпионат России тӑрса юлать. Вӑрнар районӗнчи Арапуҫ ялӗнчен килнӗ Ксения Семеновна та тепӗр темиҫе ҫултан Раҫҫей шайӗнче иртекен ӑмӑртусенче ҫӗнтерме хӑй умне тӗллев лартнӑ. Ӑна хӑйсен ялӗнчен Вӑрмар район центрне хатӗрленме ҫӳрени те канӑҫсӑрлантармасть. 11 ҫулти спортсмен пухмачӗ темиҫе медальпе тулнӑ та ӗнтӗ. Эпӗ велосипедпа иккӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Ман 13 медаль, унтан тӑваттӑшӗ первое место. Ҫак кун кросс-кантри енӗпе ӑмӑртакансем ахальтен хумханмаҫҫӗ. Маттуррисене республика шайӗнче пулӑшма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫӗнтернисем пӗрремӗшпе улттӑмӗш вырӑнтаран. Йышӑннисем кӗреҫҫӗ пӗрлештернӗ республика командине. Вӗсем ӗнтӗ вара хатӗрленеҫҫӗ Раҫҫей чемпионатне хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Унта каяҫҫӗ вара ҫак ҫынсенчен вӑйлисем команда унта кашни возрастран те пӗр 3-4 ҫын илсе капрӗ. Камсем-камсем те Патӑрьелсен утсӑр урапапа ҫӳрекенӗсем ку ӑмӑртусенче пӗрре мар палӑрнӑ. Вӗсем хальхинче Нӑрваш Шӑхалӗнчен 10-ӑн килнӗ. Хӑшӗ те пулин сумлӑ вырӑнпа киле таврӑнасса шанаҫҫӗ. 89-мӗш ҫулта пуҫланӑ та паян кунччен ҫав ӗҫпе ӗҫлетӗп. Эпир пирӗн воспитанниксене шутласан пирӗн мӗнсем ӗҫлеҫҫӗ, заниматься тӑваҫҫӗ, ӑмӑртура хутшӑнаҫҫӗ. Это Ирина Калентьева, Ольга Терентьева, Ильина Крестина вӗсем паян кунччен тӗнче ӑмӑртусене хутшӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Пирӗн виҫӗ ушкӑн тытӑнса тӑрать. Кашни ушкӑнра 15-шер ача. Паян кунччен пирӗн патӑрта хутшӑнаҫҫӗ, спортпа заниматься тӑваҫҫӗ. Ҫав 40-45 ача. Ну, халь ҫуллахи вӑхӑтра сахалтарах ачасем, каникулсене, лагерьсене кайса пӗтнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн 15-20 ача стабильный кунта ҫӳреҫҫӗ, ӑмӑртусене, тренировкӑсене ҫӳреҫҫӗ. Медальсем илессишӗн 13-16 ҫулхисем, ҫамрӑксем тата арҫынсемпе хӗрарӑмсем старта тӑчӗҫ. Ҫӗнтерӳ пьедесталӗ ҫине тӑриччен 4 ҫухрӑма парӑнтармалла. Пылчӑк витӗр тухма та, велосипед ҫӗклесе чупма та, сӑрта хӑпарма та тивет. Мала тухакансем парнеллӗ пулӗҫ. Чи сумлӑ ҫитӗнӳ вара – республика пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗни. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Александр Петров. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.